เคก็ welcome everyone to Point Avenue Thailand. I'm หัวนะคะ General Manager in Point Avenue Thailand. We are the education company here, focusing on character first and pathway to excellence for all K-12 students here in Thailand. And today, would like to welcome the expert, our expert, to give you the information about the summer program, for you to plan ahead and for you and your child to plan ahead and get ready for the upcoming summer times. We have two experts here. First one is Jay, our head of admission consulting, and the next one is คุณ Honda นะคะเป็น managing director ของ Point Avenue Thailand ค่ะแล้วก็ working for Point Avenue since 2018. So both of them are expert in Jay is expert in US and Honda is expert in UK. So if you have any question, please feel free to ask them ค่ะ So yeah. Which one first? โอเคค่ะงั้นพูดอย่างนี้ได้เลยได้ยินไหมคะงั้นฮอนด้าขอเป็นภาษาไทยมีอยากเป็นภาษาอังกฤษไหมคะหรือว่าภาษาไทยสะรื่นหูกว่าไหมคะได้นะคะงั้นหนูเอาเป็นภาษาไทยดีกว่าค่ะหนูสะดวกภาษาไทยดีค่ะภาษาอังกฤษก็ได้แต่ว่าวันนี้น่าจะภาษาไทยสะดวกกว่าค่ะฮอนด้านะคะก็เมื่อกี้มีคุยกับผู้ปกครองไปบางคนนะคะฮอนด้าเป็นเด็กพัฒนามาก่อนพัฒนาปี08ค่ะหลังจากจบพัฒนาก็ไปเรียนธรรมศาสตร์นอตติงแฮมปริญญาตรีค่ะแล้วก็เรียนปริญญาโทที่ Cambridge เป็น Engineering แล้วก็ไปเรียนปริญญาโทอีกใบหนึ่งค่ะที่ Johns Hopkins ที่อเมริกาค่ะตอนนี้คุณแม่บอกว่ายังไม่ต่อเอกยังจะโทไปกี่ใบแต่ว่าชอบเรียนหนังสือค่ะก็เลยชอบด้าน education ฮอนด้าทำ Point Avenue ก็คือก่อตั้งมาปี2018ที่เวียดนามความจริง Point Avenue เรามีอยู่ที่เวียดนามด้วยนะคะมี5 Point Avenue ที่เวียดนาม2ที่ฮานอยแล้วก็3ที่โฮจิมินห์แล้วก็ที่เวียดนามเนี่ยความจริงมีโรงเรียนด้วยค่ะตอนนี้กำลังทำโรงเรียนเพิ่งเปิดไปเมื่อสิงหาที่ผ่านมาเป็นโรงเรียนประถมถึงมัธยมค่ะเป็น bilingual school ที่เวียดนามนะคะที่ฮานอยแล้วก็มี kindergarten อีกอันหนึ่งค่ะนี่คือทั้งหมดในใต้ร่มที่ทำอยู่ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง summer program นะคะว่า summer program มีอะไรบ้างเดี๋ยวอย่างแรกฮอนด้าเริ่มจากอันนี้ก่อนอันนี้ฮอนด้าไม่ได้มาสอน geometry นะฮอนด้าแค่มาอธิบายให้ฟังคือฮอนด้าเจอหนังสือเล่มนึงแล้วฮอนด้าคิดว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่าความจริงแล้วอ่ะในช่วงชีวิตเราแต่ละอันเนี่ยมันมี3อย่างที่มันไม่เคยมาพร้อมกันเลย time health แล้วก็ free time 3อันเนี้ยที่มันเปลี่ยนไปตลอดช่วงแต่ละอายุอันนี้ isosceles triangle ใช่ไหมคะแบบสามเหลี่ยมหน้าจั่วเดี๋ยวฮอนด้ามาให้ดูอีกอันนึงที่เข้าใจง่ายขึ้นอันนี้ตอนที่ฮอนด้าเป็นเด็กๆฮอนด้ามีเวลาเยอะมากเลยแล้วก็มี energy ที่จะทำทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้มีตังค์ที่จะทำในสิ่งที่เราแบบว่าอยากได้ทำตามใจขนาดนั้นเราก็จะต้องตามว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้เราทำอะไรแต่ตอนนี้ฮอนด้ามีทำงานและทำงานก็มีตังค์มี energy แต่เวลาเนี่ยดันไม่ค่อยมียิ่งใครที่เป็นคุณแม่ลูกอ่อนจะรู้ตอนนี้ฮอนด้ามีลูกชาย2คนค่ะเป็นลูกชายฝาแฝดเพิ่ง1 ขวบ 4 เดือนเวลานี่ไม่มีจริงๆเอาแบบขอเวลานอนก่อนนะคะตอนนี้คือเวลาเป็นอะไรที่หายากมากส่วนตอนนี้ที่พอเราอายุเยอะไปสิ่งที่มีก็คือมีเวลามีตังค์แต่energy มันไม่เหมือนเดิมแล้วคือเราจะไปแบบกระโดดโลดเต้นเหมือนเดิมก็คงไม่ไหวดังนั้นสิ่งที่จะมาบอกน้องๆนะคะที่อยู่เนี่ยตอนนี้ your greatest asset คือสิ่งที่อยู่มีแล้วแบบเหมือนถ้าอยู่เปิด portfolio investment นะสิ่งที่อยู่มีดีที่สุดตอนนี้คือเวลาอยู่สำคัญมากเลยดังนั้นอยู่ต้องเลือกใช้เวลาอย่างมีประโยชน์ใช้ว่าเราจะไปทำอะไรเพื่อ invest สำหรับอนาคตของยูอันนี้ก็เลย break down ให้ดูคร่าวๆว่าเนี่ยใน1วันนะถ้าเกิดยูนอนสัก8 ชั่วโมงไป study แล้วก็เดินทางแล้วก็กินข้าว free time ใน24 ชั่วโมงความจริงแล้วเรามี free time อยู่ประมาณ 57% เลยนะฮอนด้าเป็นหนึ่งในนั้นที่คุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ชอบอยากให้ลูกทำหลายๆอย่างตอนเด็กๆนะคะเรียนดนตรีเรียนว่ายน้ำเรียนบัลเล่ต์เรียนขิมเรียนแจ๊สเรียนมายากลด้วยค่ะเรียนมายากลเรียนไอซ์สเกตมีอะไรอีกเรียนขี่โอ้โหเรียนเยอะมากคือทุกวันนี้จะมีสเกจโจแบบเยอะมากเพราะคุณแม่บอกว่าแบบอยากให้มีไลฟ์สกิลไว้โตขึ้นมาสมมุติเราต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่อายใครดังนั้นฟรีไทม์ของเขาน่าจะใช้ค่อนข้างแน่นมากเลยในช่วงที่ไปโรงเรียนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอซัมเมอร์ปุ๊บเนี่ยไอ้ทั้งหมดเนี่ยค่ะก้อนทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนี่คอมมิวต์ก็ไม่ต้องคอมมิวต์ฟรีไทม์
ก้อนนี้มันเป็นก้อนที่ค่อนข้างใหญ่ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากให้ challenge ทั้งผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆคิดดูว่าโดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์เราควรเอาไปใช้ทำอะไรดีบ้างความจริงช่วงซัมเมอร์มีหลายสิ่งที่เราทำได้บางคนก็ internship บางคนก็ไป summer program บางคนก็ไปทำ research opportunity บางคนก็ฝึกงานใช่ไหมคะมันเยอะแยะไปหมดเลยแต่วันนี้ทอล์กของเราที่จะมาพูดถึงเนี่ยก็คือจะพูดถึงเกี่ยวกับ summer program นะคะทำไมถึงควรทำ summer programs section ของ Honda จะอธิบายเกี่ยวกับแบบ summer program เป็นกว้างๆก่อนที่จะไปถึงที่คุณเจมาคุณเจจะมาลงดีเทลของแต่ละ summer program เมื่อกี้มีอธิบายเหรอคุยกับผู้ปกครองบางท่านไปบอกว่าความจริงเนี่ยบริษัทในเมืองไทยมีหลายแบบนะคะมีแบบเอเจนซี่ที่เขามี summer program เลยคุณแม่คะแพ็กเกจ A ไปอังกฤษราคาเท่านี้แพ็กเกจ B C D ไปมหาลัยนี่มาโรงเรียนนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือจะเป็นเอเจนซี่ซึ่งเอเจนซี่จะไม่เหมือนกับเราเนาะเพราะว่าเอเจนซี่เนี่ยแปลว่าอะไรคือเขาได้ commission per head คุณพ่อคุณแม่จ่ายตังค์มาหนูก็ไปปุ๊บหนูก็จะได้ commission แต่อันนี้คือไม่ใช่สิ่งที่พวกหนูทำดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ประตูของเราเนี่ยเปิดกว้างมากหนูไม่ได้ถูกมี bias idea ว่าเฮ้ยหนูอยากให้คุณแม่ไปที่นี่มากๆเลยนะคะใช่เพราะว่าเราได้ commission แต่ที่นี่จะไม่ได้ commission เลยเราจะเลือก right fit program จริงๆสำหรับเด็กคนนั้นก็เลยจะต้องเป็นการทำงานกับเด็กแต่ละคนว่ายูสนใจอะไรตอนนี้ยูอยู่เกรดไหนGPA profile ยูมาเป็นยังไงยู feasibility ที่จะเข้าของแต่ละโปรแกรมเป็นยังไงเพราะว่าความจริง summer program มัน competitive มากเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม summer program สำคัญอันนี้คือ chance to build relationship with recommenders ถามก่อนทดสอบความรู้ไหมคะในการที่จะสมัครเข้า boarding school เองหรือว่าเข้ามหาวิทยาลัยเขาใช้อะไรบ้างถ้าใครพอมีไอเดียยกมือได้เลยค่ะใช้อะไรบ้างใช่ค่ะ standardized test สอบ IELTS SSAT สำหรับ boarding school หรือว่า SAT สำหรับมหาวิทยาลัยถ้าไปอเมริกาถูกไหมคะมีอะไรอีกเอ่ยportfolio ใช่ค่ะ profile เราทั้งหมดค่ะอะไรนะคะถูกต้อง personal statement essay ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ยากมากเหมือนแบบ blank space อยู่ต้องเขียนไขตัวเองตอนหนูเขียนยากมากเลยนะแบบว่า describe Honda in a page โอ้โหมัน blank มากเลยนะโดยเฉพาะตอนที่เราเด็กๆมีอะไรอีกบ้างถูกต้องค่ะ recommendation letter คือใบที่คุณครูจะเขียน recommend เด็กคนนั้นไม่ว่าเราจะไป boarding school หรือว่ามหาวิทยาลัยต้องใช้ recommendation letter ทั้งหมดและสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ summer program ที่วันนี้เราจะมาเล่าค่ะก็ต้องใช้ recommendation letter สิ่งที่ Honda พบเจอนะคะคือ Honda ทำงานด้านนี้Honda พบกับคุณสามีซึ่งคุณสามีก็ทำงาน Point Avenue เป็นผู้ก่อตั้ง Point Avenue เป็น CEO ทำของอันใหญ่ค่ะ Honda แค่ช่วยเขาดังนั้นตอนที่อยู่ที่เมืองจีน Honda ทำด้านเกี่ยวกับ consulting พวกนี้มาตั้งแต่ที่เมืองจีนก่อนตั้งแต่ 2012 เมืองจีนแล้วก็ไปเกาหลีแล้วก็มาเวียดนามแล้วตอนนี้ก็ประเทศไทยค่ะก็คือดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ Honda เจอในเด็กแต่ละคนเนี่ยก็คือเด็กรู้ว่าต้องใช้ recommendation letter แต่ด้วยความที่เป็นเด็ก maturity เขาไม่ได้สูงมากสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเฮ้ย December นี้ต้องส่งแอปพลิเคชันแล้วออกัสเพิ่งเดินไปหาคุณครูแล้วก็คิดหาครูคนไหนดีนะแล้วก็เดินไปหาhi Mr. John ยูเขียน recommendation letter ให้ไอได้ไหมสิ่งแบบนี้ก็ฟังดูแล้วแบบใช่ก็ถูกนี่ทำไมแต่ด้วยความที่หนูทำมานานหนูจะบอกว่าอย่างเงี้ย not the best way ยูทำแบบเนี้ย recommendation ยูก็จะได้ average ก็ถือว่าก็น้องปูเป้เป็นเด็กที่น่ารักเรียนตั้งใจเรียนส่งการบ้านครบทุกครั้งคิดว่าแบบนี้ถือว่าเป็น letter ที่ดีใช่ไหมคะถือว่าก็เป็นเด็กดีแต่สำหรับพวกหนูแล้วก็คนที่ทำ admission จริงๆจะบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเบสิกมากเลยยูมันไม่ได้ลงดีเทล recommendation ที่ดีคือ recommendation ที่อ่านแล้วแบบเฮ้ยยูมี relationship กับคุณครูมี relationship กับเด็กคนนี้อย่างเช่นน้องไอโกะเนี่ยเป็น top 5% เลยนะจากเด็กที่เขาเคยสอนมาโอ้โหเห็นความต่างเลยไหมคะคนที่อ่านเนี่ยแบบคนนี้เป็นเด็กดีน่ารักทำการบ้านส่งเข้าเรียนก็ทั่วไปเนาะแบบเนี้ยเด็กคนนี้เป็น top 5% ของที่เขาเคยสอนมาเฮ้ยมัน
ต่างกันแบบเห็นภาพเลยดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กทั่วไปเนี่ยก็คือจะเดินไปขอคุณครูอีก3 เดือนจะส่งแอปพลิเคชันแล้วอ่ะเพราะน่าจะถามเด็กกลับไปเสมอว่าคุณครูที่อยู่ไปสอนมิสเตอร์จอห์นเนี่ยอยู่รู้แล้วหรือยังว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่เด็กทุกคนก็จะแบบหนูต้องรู้ด้วยเหรอคะว่าคุณครูเกิดวันที่เท่าไหร่อ้าวหนูจะให้เขาเขียนเลตเตอร์เกี่ยวกับหนูว่าหนูเป็นคนยังไงน่ารักยังไงทำกิจกรรมยังไงพิเศษยังไงขนาดเบสิกติงว่าคุณครูเกิดวันที่เท่าไหร่หนูยังไม่รู้เลยอ่ะหนูคิดว่าคุณครูจะเขียนเลตเตอร์ให้หนูได้เจ๋งไหมหนูท้องทนจะแบบซึ่งของพวกนี้ค่ะมันก็จะได้มาจากการที่ยูมีเมนเทอร์ถ้ายูไม่มีเมนเทอร์ทุกคนก็จะทำตาม process ไปอันนี้มันก็จะทำให้เรามี edge ที่มี advantage มากกว่าคนอื่นนะคะเราพูดถึง relationship แล้วเกี่ยวกับอะไรกับ summer program ล่ะคุณฮอนด้าคุณท่าพูดมานี่มันแอปพลิเคชันทั้งนั้นเลยเกี่ยวค่ะเพราะเมื่อตะกี้บอกว่า summer program เขาต้องใช้ recommendation letter ถูกไหมคะเราก็จะสอนเด็กว่ายูอาจจะไปหามิสเตอร์ฮาวีสมมติมิสเตอร์ฮาวีที่สอน science เราก็บอกว่าเนี่ยไอชอบคลาสยูมากเลยนะที่เกี่ยวกับ science that's what I'm into so that's why this summer I'm looking to apply for a science summer program because of your class โอ้โหหนูเป็นคุณครูเองหนูได้ยินอย่างนี้จากเด็กที่เรานั่งเรียนอยู่ก็จะรู้สึกแบบเด็กคนนี้มีแบบความตั้งใจจริงๆแล้วก็แบบว่าพอเราจะสมัครใช่ไหมคะสมมุติเป็น STEM Summer Program ก็กลับไปหามิสเตอร์ฮาวีใหม่บอกว่าเนี่ยเขาเจอ STEM Summer Program ที่ มหาวิทยาลัยเช่น MIT สมมุตินะคะ MIT มาไออยากเข้ามากเลยแต่มันต้องใช้ recommendation letter ยูเขียนให้ไอหน่อยสิทีนี้คุณครูก็เริ่มมี background knowledge ละว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไอเขียนให้นะรู้ไหมคะเวลาเราเขียนไม่ว่าจะเป็นบทความเขียน Facebook post หรือว่าเขียนอะไร draft ที่2มันจะดีกว่า draft ครั้งแรกเสมออันนี้เป็น facts of life ถูกไหมคะการเขียนเนี่ยถ้าเขียนครั้งที่2มันจะดีกว่าครั้งแรกเสมอดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือยูได้สร้าง relationship นั้นยูเคยขอคุณครูแล้วว่าให้เขียน recommendation letter ให้ยูสำหรับ summer program ตอนที่ยูจะสมัครมหาวิทยาลัยหรือยูจะสมัคร boarding school เองสิ่งที่คุณครูทำก็เอาอันเดิมหนูพูดจากใจจริงจากการเป็นคุณครูเลยน้อยมากที่จะเอามาเขียนเริ่มต้นใหม่อย่างน้อยก็ต้องเอาไฟล์เดิมมาอัปเดตเติมนู่นเติมนี่ดังนั้นเนี่ย draft ที่2ยังไงก็ดีกว่าครั้งแรกนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเขาได้บอกว่ายูสมัครเถอะ summer program แล้วถ้ายิ่งเป็น competitive one มันดีมากๆเพราะยูต้องใช้ของทุกอย่างที่ยูพูด personal statement เนี่ยยูอย่างน้อยก็ต้องเขียนแนะนำตัวเองละ recommendation letter ยูก็ต้องขอ GPA ยูก็ต้องส่งคือทุกอย่างมันเหมือนแบบเราอยู่ได้ลองนอกเหนือไปจากนั้น relationship with recommenders มันดียังไงอีกรู้ไหมคะพอเราเนี่ยได้จดหมายจากคุณครูไปแล้วอันนี้เราก็จะโค้ชเด็กบอกว่าเนี่ยพอยูเข้าได้แล้วetiquette เนาะเขาเรียกมารยาทสังคมพอเราเข้าได้อย่างน้อยก็ต้องมีมารยาทส่งกลับไปหาคุณฮาวีบอกว่าMr. Harvey thank you for your recommendation letter นะ I got into the STEM program ของ MIT โอ้โหครูก็รู้สึกแล้วแบบเด็กคนนี้ได้เนาะนอกเหนือจากนั้นพอไป summer program ยูต้องส่งอีเมลกลับไปหาคุณครูคนเดิมอีกนะบอกว่าเนี่ย here are the things I learned เนี่ยรู้สึกชอบมากเลยได้เรียนรู้เรื่องนั้นต่อไปนี้มันต่อยอดจากสิ่งที่ยูเคยสอนเรามาทีนี้คุณครูเขาก็มีแบ็กกราวด์แล้วว่าเด็กคนนี้เป็นอะไรชอบอะไรเป็นยังไงบ้างแล้วพอกลับมาอย่างเงี้ยก็จะโค้ชเด็กบอกว่ายูซื้อของเล็กๆน้อยๆแบบว่าไม่ได้ต้องซื้อกระเป๋า Hermes ให้คุณครูแต่ว่าขนมจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอันนี้มาให้คุณครูคือพวกเนี้ยเป็นไลฟ์สกิลที่ถ้าไม่มีคนสอนหรือหนูรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่สอนแต่เด็กอาจจะฟังคุณพ่อคุณแม่น้อยกว่าการที่จะเป็นคนอื่นมาพูดอันนี้ก็เลยจะเป็นสิ่งที่พวกเราทำก็คือโค้ชเด็กว่ายูควรทำนะเพราะว่าหนูเคยนั่งประชุมนะคะผู้ปกครองก็พูดแบบนี้น้องก็หันกลับไปนั่นเรียกว่าประจบค่ะไม่อยากทำคือสิ่งที่ออกมาจากคนที่ไม่ใช่ครอบครัวกับออกมาจากครอบครัวถึงแม้ว่าคอนเทนต์เหมือนกันfeeling ต่างกันมากเลยค่ะสำหรับเด็กวัยรุ่นดังนั้นนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่พวกหนังทำหนูเห็นว่ามันมีแบบแกปตรงนี้นะมันมีสเปซสำหรับคนที่ไม่ใช่ครอบครัวแต่มี value คล้ายๆกับผู้ปกครองเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งที่จะแบบดันเขาค่ะดังนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่พวกเราทำเนาะแล้วก็อันนี้ก็เลยพูดถึง relationship มันก็เห็นภาพมากขึ้นนะคะว่าเฮ้ย summer program เนี่ยมันไม่ใช่แค่
just spend time โอเคยูมี asset ที่ดีคือเวลางั้นก็ไป spend time ที่มีประโยชน์ดีกว่าแต่ความจริงมัน strategic มากมันคือกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่เราสามารถสร้างตัวเองเพราะพออย่างเงี้ยตอนที่คุณครูเขียน recommendation letter เขาก็จะ reference ได้ละโหเด็กคนนี้นะชอบ science มากจริงๆเลยตอนไป summer program เขาทำโอ้โหทีนี้ดีเทลมันต่างกันกับคำว่าน้องเป็นเด็กน่ารักส่งกันบ้านตรงเวลาไม่เคยมาสายเลยทันทีค่ะอันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งเหตุผล อันที่สอง immersive experience ในการที่เราจะสมัครเข้าโรงเรียนหรือว่าเข้ามหาวิทยาลัยสิ่งหนึ่งที่เขาอยากดูคืออยู่ต้องรอดคือถ้าสมมติไอให้ letter of acceptance ไปบอกว่าอยู่เข้าได้นะแต่ว่าอยู่ไม่รอดอะอยู่มาแล้วแบบ homesick อยู่ไม่ได้สุดท้ายภาษาไทยคือซิ่วลาออกไปสมัครใหม่คือเขาก็ไม่อยากได้เด็กแบบนั้นไม่อยากเด็กที่เข้ามาแล้วเลือกที่จะซิ่วดังนั้นเขาก็อยากได้เด็กที่เขารู้แน่ๆว่าอยู่จะรอดนะดังนั้นมันก็เลยจะเป็น immersive experience ที่ทำให้น้องเนี่ยได้เข้าไปอยู่จริงๆได้โชว์ว่าเขามาอยู่ที่นี่อย่างเช่นสมมติน้องที่ Honda เคยโค้ชมาเขาไปเข้าโปรแกรมที่ MIT แล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็กลับมาเขาบอกว่าMIT ดีมากเลยอะพี่แต่ว่าแบบอันนี้เป็นเด็กคนจีนนะคะน้องคนนี้แต่เขาบอกว่าเขาไม่ขอโทษค่ะเขาไม่ชอบ MIT เขาอยากไปอยู่ในเมืองเขาอยากไปอยู่ในนิวยอร์กสุดท้ายแล้วน้องคนนี้สมัครโคลัมเบียแล้วก็ไปจบที่โคลัมเบียแทนแต่ว่าเนี่ย experience แบบนี้มันทำให้เขารู้ว่าเป็นยังไงจริงอยู่ค่ะมันมี university tour เนอะที่ผู้ปกครองบางครั้งก็พาลูกไปดูโรงเรียนนี้คิดว่าอยู่ได้ไหมแต่ university tour อยู่ไปแค่ one day ต่างกันมากเลยนะคะกับ summer program ที่ประมาณ 3-6 อาทิตย์อยู่ที่นั่นเลยได้ไปเดินพาร์คเขาอยู่รู้สึกยังไงมีคนเล่ร่อนอยู่ไม่สบายใจหรือว่ามันอยู่ใกล้ๆแบบบริเวณที่มีคนเขาเรียกอะไรคนที่เขาขอตังค์เยอะๆรู้ homeless เยอะๆแล้วรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยเป็นยังไงบ้างการที่เขาไปอยู่ที่นั่นเนี่ยก็จะทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าที่แห่งนี้ใช่หรือเปล่าไปกินแล้วแบบอาหารคาเฟ่เทเรียไม่อร่อยเลยอะพี่หนูอยู่ที่นี่4 ปีไม่ได้โอเคมันก็ได้ไอเดียมากขึ้นถูกไหมคะอีกอันนึงก็ให้เราได้ explore field เดี๋ยวหลังจากนี้คุณเจจะขึ้นมานะคะเขาจะอธิบาย in details แต่อันนี้เขาได้ยกตัวอย่างให้ฟังก่อนการเลือก summer program ความจริงก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเราชอบฟิสิกส์ก็เลยไปเลยฟิสิกส์หมดเลยแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะสิ่งที่เขาดูมหาวิทยาลัยและโรงเรียนเขาชอบ depth over breadth เขาชอบอะไรที่อยู่แบบมีความทุ่มเท commitment over time ชอบจริงๆดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่แบบปีแรกทำกว้างๆปีที่2อาจจะลงแบบดีเทลลงไหมปีที่3เป็น research ไหมทุกอย่างนะคะเป็นกลยุทธ์หมดเลยดังนั้นการที่เราจะเลือกลง summer program หรือว่าเราจะทำอะไรมันต้องขอโทษค่ะมันต้องผ่านความคิดมานิดนึงอย่างที่ Honda อธิบายไปว่ามันคือ strategy นะมันคือ asset ที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กตอนนี้คือเวลาคุณจะเอาเวลาคุณน่ะไปลงตะกร้าไหนแล้วตะกร้านั้นน่ะก็ต้อง ขอโทษค่ะมีน้ำไหมครับตะกร้านั้นน่ะมันก็ต้อง มี return ตะกร้านั้นน่ะมันก็ต้องเป็น return ที่ดีสำหรับเราในอนาคตแล้วก็สามารถต่อยอดได้ค่ะ เดี๋ยวคุณเจนะคะก็จะมาอธิบายให้ฟังต่อว่ามันจะเป็น part of your college strategy ได้ยังไงบ้างเราจะเอา summer program เนี้ยไปต่อยอดได้ยังไงและนอกเหนือไปจากนี้เขาก็จะลงดีเทลเป็นตัวอย่างนะคะไม่ใช่ทั้งหมดว่าถ้า you ชอบ feel ประมาณนี้มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างถ้า you ชอบ feel ประมาณนี้มีอะไร out there บ้างเพราะว่าพวกหนูไม่ได้มี bias ว่า you ต้องเข้าที่ไหนหรือว่าเรียนโปรแกรมที่ไหนดังนั้น session เนี้ยก็คือ information อย่างน้อยคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีไอเดียว่าโรงเรียนนี้มีโปรแกรมประมาณนี้โรงเรียนนี้มีโปรแกรมประมาณนี้เปิดแบบนี้ requirement ด้วยเป็นยังไงเช่นเด็กบางคนบอกว่าพี่คะหนูอยากเรียน summer program ที่ Stanford มากเลยแต่ GPA หนูอยู่ที่ 2.0 สมมุติอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะเบิร์ดไปทีนึงแบบว่าอยู่ดูเกรดยูก่อนถ้าอยู่อยากเรียนที่นี่ก็ต้องเอาเกรดยูขึ้นมาคือมันคือประสบการณ์ที่เราสามารถบอกเขาได้ว่าเฮ้ยมัน threshold อยู่ตรงนี้อยู่ต้องเอาให้ถึงก่อนนะ
ไม่อย่างนั้นเสียเวลาทั้งทำทุกอย่างไปเสียเงินค่าแอปพลิเคชันทุกอย่างเดี๋ยวคุณเจนะคะเขาก็จะมาเล่าต่อว่ามีอะไรบ้างค่ะแต่เดี๋ยว Honda จะอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดจบสัมมนาอะไรยังไงมาถาม Honda เพิ่มเติมได้ค่ะHonda ช่วยทำด้านนี้เป็น support คุยกับผู้ปกครองแต่ว่าถ้าดีเทลแบบ knowledge เยอะๆว่าจะโชว์อยู่ตรงไหน requirement อะไรบ้างอันนี้จะเป็นคุณเจค่ะแต่ Honda จะคุยได้ว่ามันสำคัญยังไงมีอะไรบ้างช่วยเหลือยังไงบ้างได้ค่ะงั้นเดี๋ยวคุณเจนะคะเขาจะมาพูดต่อจากนี้ค่ะ Okay. Thank you so much, Honda. You're welcome. Okay, go ahead and have a seat, Aiko. We're going to start off this next section. So, real quick, how's everyone's English? Does anyone need help? Maybe? Okay. I'll try to not speak too fast and maybe make sure you guys can understand. The first thing we're going to do, so we've given you guys some handouts. I know not everyone brought their kids with them, and if not, maybe you can kind of fill it out in place of their kids. But think about like what are some of the fields that you're potentially interested in studying in college, and turn and talk with your neighbors, discuss it, and mark some of those boxes on the handouts that we gave you, and take just a couple of minutes to do that right now. Okay, I think everyone's about done now. So how many of you have selected about 5 or more? Anyone selected 5 or more? Most people selected less, okay. Of the people who selected less, how many had a difficult time figuring out any one that they wanted to select? I know I heard one person over here. So as we're thinking about the fields that we want, it's part of our process of figuring it out, right? And that's part of where we're at on our learning journey. And so when we think about where you're at on your learning journey, are you in the beginning where you're just exploring activities and figuring out the major field that you might be interested in? Usually when we work with our students as freshmen in grade 9 or year 10, if you're in the year system, we'll have them be doing a lot of this at that time, exploring activities. But hopefully by the time you're in grade 10 or year 11, you'll start to be narrowing your choices and you'll be able to select only maybe 2 or 3 that you're really trying to figure out which one of these 2 or 3 I want to do. And once you've really figured out one, that's where you want to start having an impact. You want to start going deeper with that, doing things like researching, developing projects, or doing some type of outreach in the community. So the next thing we want to think about as we're figuring out like which program we want to participate in is we want to think about what's the type of experience that I'm looking to have, right? Do I want to go there so that I can explore majors and see what it's like at college? Am I trying to figure out, is this the right career for me? Am I thinking, okay, I know this is the right career, but now I want to do something that will look great on my applications when I'm actually applying to university by doing something like research or doing an engineering project at a particular university. So these are things I kind of want you guys thinking about as we're moving through and talking about the different programs that are available to you. And I'll be moving through some of it a little bit fast, but I'll try to stop and slow down. And if there's any point where you guys want me to slow down or you have a question, feel free to just raise your hand. Okay, so we have different levels of programs. So these would be examples of an elite program, and these are particularly STEM programs. So MIT has a program that it's completely free, but only 80 students are allowed into the program. So our acceptance rate to a program like this is usually 5% or less. And you can kind of think about the idea that if you're thinking about how difficult it is to get into the university, it's usually about the same when you're looking at the summer programs. So elite universities tend to have elite summer programs, like Penn's engineering program, which is also about a 10% acceptance rate. So other than that, we have selective programs. And again, it kind of lines up with what you would think of applying to the university, where these type of programs have about a 30% acceptance rate, but still have really great programs like the bioengineering AI program that UC Irvine has. And Case Western has a whole host of programs from pre-med, bioengineering. So a lot of great programs still in the selective.
But then if maybe you're still not as competitive, right, because there's different qualifications for getting in, which we'll cover, there are open programs, which pretty much accept as many students as they can get. Some of them might be slightly selective, but it's still 80% or more students are able to get into these programs. And it's usually based on first come, first serve is how you get into these programs. And a lot of great programs. This one is really awesome, the Science Camps of America, that they do this program in Hawaii where you actually get to spend time at the Mauna Loa Observatory. And doing STEM programs is a really great opportunity to get access to tools, labs, and experts that most people will never get to be able to do. So this is actually a space observatory where we can see the furthest into space from Earth. So a really cool program, and it's one of the open programs that as long as you enroll in time, you can go and do this program. But there are also business programs, and they follow the same pattern where there's elite business programs that you can apply to at some of the top schools like Wharton and Brown. There's selective programs in business also, Michigan, Berkeley, Haas, which are still really great business programs. And again, open programs. And the same thing with arts, right? If you're thinking about what are the top schools like Juilliard, Sotheby's, Chaplain College, these are selective programs. And then you have your open programs. And the art programs out of all of these tend to be the most accepting. So even with a selective, it's 50 or 60% of students can get in. So they tend to be a bit easier if you're interested in arts. And you can have some really immersive experiences. So then as we're thinking about, okay, we know that there's some that are selective, some that are open. We want to think, okay, where are we at on what we're trying to accomplish? And we can look at them by this. So pretty much most universities have a pre-college program. And a pre-college program is basically a mini experience of what it's like to be at university. Instead of taking one thing, you'll probably have between 2 and 4 courses, and you usually get to choose 2 and 4 courses that you want to do, and you go to classes for 3 to 6 weeks, depending on the particular program. So it gives you a really good experience of what it's like to be at university. And they're at all the schools. Stanford has one, NYU has one. So then the next thing we would look at are like ones that have research opportunities. Like Boston universities, that they have ones in bioengineering and medicine. And they also have career exploration in these fields, in psychology, in nutrition. When you're looking at career exploration, you might want to think about like what programs have like really specific fields as we're getting out of pre-college. Pre-college is kind of a wide shot. When we're going to career exploration, we're going to be going for one particular field and kind of digging deeper to see if it's what we really want. So Chaplain College has ones in game design. They have in cybersecurity. They have even audio engineering and digital art. So a lot more on the tech side of things. So then you'll be looking at like which programs have which schools have the best programs for the type of field that I actually want to explore. And there are some like Oxford that more classical, right? When we think of the type of education they have, so the careers that you'd be exploring there are more classical careers. They have ones like law, international relations, creative writing. So thinking about what you want to do can help you think about like which colleges should I be looking at, because there's a lot to explore out there. But if you don't have the opportunity to go abroad, or some of the programs can be quite expensive, ranging from $4,000 to $8,000 for the programs, online is a really great opportunity also. And a lot of the top schools like Georgetown University have a pre-college online program that, we all got used to it during the COVID time doing online classes. So it's still a good way to experience what it would be like to do a program at this school. It doesn't give you the campus experience or the networking opportunities, so it's not as rich of an experience, but it's still another good alternative if you can't go abroad.
and lots of programs out there, Brandeis, Case Western. So now how do we get in? When you're looking at the elite programs, they have very different requirements. A 3.5 GPA is a minimum requirement for almost any elite program. And when we say minimum, if you're looking at 10% or less of the students getting in, if you're applying with the minimum, you're probably not going to be competitive. So really you want to be thinking that if I want to apply to these type of programs, I need this to be a 3.8 to be my realistic minimum that I should have. So if you're not there, that's okay. There's selective colleges that will allow you in with a 3.0 GPA. And again, maybe we need to think like 3.2 might be the minimum so that we can really be competitive for getting into one of those. And if you're not hitting a 3.0 GPA, you really need to come and talk to us and figure out a plan on how to get you to where you're above a 3.0 so that you can get into the college you want. But that doesn't mean you shouldn't be doing anything this summer. So you can still look at open ones, which they just require transcripts. And they don't even require TOEFL tests. They let you use your own judgment. Are you capable of understanding the program? But elite schools, they want you to have a TOEFL test unless you've been in an international school for an extended period of time, usually 3 to 4 years minimum. They also have different requirements about what the application looks like. For elite programs, some of the most elite ones will require up to 3 recommenders and 3 essays. Most of them I would say are down to like 1 essay. They've kind of limited this over the last decade. It's kind of shrunk down, which is nicer, about like 1 500-word essay. But they'll also want to see that you've had some demonstrated interest, that you've done something previously in this field, that you're actually going to take full advantage of that opportunity. And some of them even have required courses that you've had to have completed beforehand. So especially if you're looking at like really elite ones like the MIT program, it has prereqs in math, physics, and science. And they really want to see this demonstrated interest. So what's a good way to demonstrate some interest? Maybe attend one of these ones first. So as you're thinking about it, it's not just about what we're going to do this summer. We want to be thinking ahead, like if I want to get into an elite program, what do I need to be doing this summer and this next year so that I can actually be competitive the following year? Because these things take planning, just like getting into a university. And the last thing I want to mention is the deadlines. So elite ones, they tend to have a very early deadline, usually February 1st or February 15th. So it's coming up very soon. Selective ones tend to be in March. And again, it kind of varies from program to program throughout which specific day in March. And open ones, first come, first serve. So it's a rolling basis. But you still want to apply earlier so you can make sure you've got a spot secured. Test optional. I think a lot of people have had this question when we're talking about applying to universities. A lot of the summer programs will also tell you test optional. But I love that MIT actually put a note on this to clarify and give some clarity to people. Because when we say test optional, if you've got 90% or more of people are going to be rejected from this program, here's what they have to tell us. They say, however, without these scores like SAT or ACT, it will be harder for us to have high confidence in your preparation relative to other applicants. So basically they're saying, yeah, you can go test optional, but there better be something amazing in your application for us to be able to judge you off of. Otherwise, how do we know you're actually, as competitive as these other people that are applying? So if you're thinking about, especially elite programs, test optional shouldn't even if it says it, you should do the test. And particularly they say that the SAT and ACT are helpful scores and TOEFL. They also require sometimes science and math scores and results from international competitions or national competitions, but not local competitions. So as you're also planning and thinking ahead and like, oh, I've done these competitions,
you want to think like which ones can I actually get to that are going to be at that national level that they actually care about, that they want to use as saying, okay, yeah, this is the type of student we want to have that will take advantage of our program. So real quickly, we're going to look at a couple of examples of the essay prompts, and we'll work on one of these together. So here's one from Brown. Describe an experience, accomplishment, or challenge that made you grow as a student. Or you could choose to tell us something about your identity or background that has shaped your educational journey. In what ways do you hope to continue your educational and personal growth at Brown Pre-College? So they usually will have some component of this, like why our program. But the hard one for most students to do is this one here, to tell us about yourself. So I want you guys to just take a couple minutes and maybe you can discuss with mom and dad or mom or whoever is here with you about what is an experience, accomplishment, or challenge that I might want to talk about in an essay like this. So go ahead and take a minute. If you want to come and chat with me, we can chat. Okay, sounds like I'm hearing some good conversations going now. Hopefully some people are generating some ideas. Does anyone want to share an idea of an experience, accomplishment, or challenge that they might write about? Doesn't? No? Oh, do you want to share? Who? Well, after I got into Dremel Success School last year, I was elected as my class's head of the academic team. So we made a book to help future generations that want to get into our school to prepare for the examination. So I think by the time I was elected, which was about in June last year, and we've got to know each other in the class for just only a month. So it was hard and challenging for me to be able to work with everyone in the class because everyone just got to know each other. And over the past few months, we had to cooperate with the teachers and the people we have to work with, the companies that we have to go to in order for our book to be able to be published. So I think it made me grow a lot and helped me to be the person I am today. Wow, good job. Everyone give him a hand for sharing that. Yeah, so that's a great example of like an experience that you can talk about, an experience that actually made you grow. You can show clear connection. I think the activity that he does shows empathy for other students because that process of struggling, trying to get in, and the uncertainty about not knowing all the steps you need to do. So like doing that type of activity helps other people also. So yeah, really good example. So when you're thinking about writing these essays, you have to start generating ideas early because like when I work with my students for their college applications and we're trying to write this type of essays, some of them will spend 3 months writing the perfect essay. So, make the decision based on the type of program you're applying to. If you're applying to a really competitive program, it needs to be something that moves people when they read it. It needs to be something that's an amazing piece of writing in only 500 words, and that's not an easy thing to do. So get started early. Okay, so I see we have some young people here. So not everyone is in high school yet, and that's okay because there are still a lot of opportunities for you to do things if you're not. And the first one is boarding schools have summer camp programs. And that's especially great if you're actually interested in going to a boarding school. So you could take advantage of that. Some universities do have youth programs that they'll offer for grades 5 to 8. So they're a little bit harder to find, but we have got a list of those. And finally, we have Point Avenue does a summer leaders camp every year, and that's a really great way to spend at least a couple weeks of your summer. So looking at the boarding schools, is Andover one of the top boarding schools in the US,
And pretty much every one of the boarding schools will have them. They have a 5-week program that you could do. Choate has one that's also about the same period of time. Loomis, really great program. So National Student Leadership Conference has a lot of like youth business entrepreneurship programs that you could go and do. And we can share any of this information with you guys afterwards if you need it. So don't worry, even though I'm moving through this quite quickly. This one I really like. The Boston Leadership Institute in Boston has a lot of STEM activities that are available. They are pretty short 1-week programs for the pre-high school students. So if you were interested in doing one of these, I would suggest that you to select a few of them and do them concurrently, right? Where at least pick 2 different programs so you can explore. So they tend to focus on one particular thing, so you could pick, 2 or 3 weeks of programs and have like a pretty good exploration over a few weeks. And then the Summers Leaders Camp, really, if you want to like develop your character, we focus on a lot of things like grit, growth mindset. Also learn responsibility for yourself and for others, and working with part of a team. So this is a really great camp that we do every year. We have one in the summer and one in the winter. So we just finished our Winter's Leaders Camp. Some alternatives that are available to young students and older students: study online. If you have extra time, and even if you do a summer program, most of them are between 2 and 4 weeks, and summer's 2 months long, right? So there's still opportunity to do more during your summer. Just don't spend it sitting around watching YouTube videos or, TikTok. So do an online course, or you can volunteer, you can intern, you can start a small business. We're actually doing an interning group that's going to Bonham Rock from the 11th to the 18th next month, and then from the 19th to the 25th, and all of our students are welcome to join. So we encourage our students to take every opportunity they can to volunteer and be a part of your community. You can also work on starting your own small business. So you can think outside the box. Another one that's really great, compete. The iGEM is a genetic engineered machine competition that MIT puts on. It's a huge international competition where teams of students, some high school teams and then some college teams, will compete for the best genetically modified product. There are other ones like Conrad Challenge and Imagine Cup. This one that this background is of is actually a really cool one. It's a space station design competition. So there's really like fun ways to actually do this. It doesn't have to be just going and doing math competitions. Like I know some of my previous students, like the idea of competing is just doing the basics. You can go and do really cool things. Imagine Cup is a business competition that Microsoft puts on. And you can also work on a passion project. Do independent research. If you don't have the opportunity to go to a school and do research with professors there, work independently. And that can be a great selling point for yourself the next year when you're going to apply. You can also develop a science or engineering project and potentially compete in science fairs. And no, that didn't work. Sorry. It's going to make me click it here. I'll show you this one. Oh, I don't think we have audio. That's okay. So I'll kind of explain what's going on. So this is a story I read about this student, Robert Sansone. He actually worked and spent his time developing a new type of synchronous reluctance electric motor design. So he just kind of revamped the traditional electric motor design to create a cleaner motor for EVs. And he went through iterations and iterations of this. I think there was like 13 iterations that he did. And he ended up winning $75,000 in the International Science and Engineering Fair. So when this kid applies to MIT, he doesn't have to do a lot of work. He's in, right? So
really great way to follow your passion and do something that is rewarding in multiple ways, right? $75,000 is a pretty nice reward. So think about things you can do in areas like that. This is a really cool project I found, which I actually included in your handout. So JPL, Jet Propulsion Laboratories, is one of the companies that does a lot of projects for NASA. And this is an actual space telescope that they developed. And they had to come up with a really creative way to put this massive star shield, is what they're calling it. It's a light shield to block extra, outside light from the telescope. And they hired origami experts to figure out this really creative way to fold this into a small payload so it can actually fit in a space shuttle. And there's a project, and the website for it's on the top of the last page in your handout. And you actually get a little origami handout, and you get taught how to fold it and learn about how they went through this design process. And you create a fun project. So even on top of doing summer programs, fill your time doing fun, interesting projects that allow you to figure out what are all the opportunities that are out there? What's the idea of a career that I never thought of, right? Whoever thought that you could be an origami expert and doing something for JPL? It's amazing. Okay, so now we got to get down to choosing. Oh, I've got to choose what's the right one. So when you do, you want to think, okay, I need to have good reasons for doing this. Here are some examples of poor reasons. I think it's what schools want to see on my resume. If you're just doing it because you think it's what someone else wants to see, they're going to smell that out. The acceptance officers at these schools see thousands and thousands of applications every year, and they can see, everything doesn't fit quite right with this. Why did this guy pick this one? It doesn't fit with anything else he's done. That's not what they want to see. They want people to follow what their passion is. So don't do it because you think it's what someone else thinks you should do. And so that goes for my parents also. And I know parents, are so hard to hear. But the thing is, if they're doing it because you want them to do it, they're not going to put the same passion in it. They're not going to get the same growth out of it. So if that's the case and you want them to do it, have them do something at least where they're open exploration. Do one of the pre-college programs where they get to try lots of different things. But if you're trying to pick what you think they should do, the likelihood is they're not going to be very successful at it. They just won't have the motivation. And my friends are all doing it. Oh, I do get some students that want to do it just because their friends are doing it. But even if you're thinking about it, then when you guys are all applying together next year and we're going to be applying to the same schools, you're going to have identical applications. That's not a great outcome. So definitely don't do it because your friends are doing it. Some good reasons. I just get excited whenever I read about this subject. That's a good reason, right? I'm just interested in the field. Or I might be interested in the field, I'm not sure, but I want to try it first. That's a really good reason. I want to explore the university that I'm interested in attending for undergrad. That looks really great. If you're thinking, okay, Boston University, that's where I want to go to undergrad, go and do one of their summer programs beforehand, and then talk about that experience when you're writing my Why Boston University essay, and talk about all the things you learned when you were there. That's a really compelling essay. So it's definitely a really good reason to try out a program at a university. I want to work in engineering, but mechanical engineering, electrical, or nuclear. That's a really good reason to go apply to a program so that you can figure out what it really is you want to do, because you don't want to spend 4 years doing something and just realize, oh, you know what, that's not it. And it's 4 years you could have spent better. And then I just want to try something new that I've never done before. That is a very good reason. But then again, think about which type of program I'm selecting when that's my reason for choosing it. So that's what we want to do first. We want to think about, go down our decision-making process. The first thing, know what you're trying to get out of it. Am I exploring? Am I consolidating, narrowing down my options? Or am I trying to really dive deep? That'll help you refine your list of potential programs. Then get into the specifics of which field. What am I most passionate about?
Is this going to help me narrow down my major career interests? And how does it fit my overall profile? So if everything you've done in your profile was science and art or something, and then you go and pick a business program and it's just one piece floating out there, it might not look so great, right? We want to explore a bit, but at some point you need to start going deeper and showing that I'm actually committed to this and I'm doing things that stand out. I don't know if you guys know the idea of an application spike. So an application spike is the one thing that just really stands out about your application. And when you're thinking about how do I get into that really elite college, that's one of the key ideas. That you do something that is very impressive in one area, and that requires that you spend that time going deep with it, doing some research and getting it published, building a motor, right, design that wins awards and competitions. When you do that one thing where they say, oh, the kid that did that, that's what helps you get into these universities. So think about that. And then finally, how competitive am I for the program that I'm applying to, right? How selective is that program? What are my GPA and SAT or SSAT scores? Also, you really should be thinking about, Honda gave a really good talk about this, thinking about your relationship with your recommenders. When I sent them the email to ask them for a letter of recommendation, did I have to explain who I was because they didn't remember me? That's not going to get you into one of the competitive programs, right? If there's someone that knows you so well and has a relationship with you and they write a letter that makes you cry, yeah, okay, now maybe I'm ready for one of those programs. So then what have I done to show my commitment, right? And have I done competitions in this? Have I done previous programs? Can I apply to this competitive program and then understand that, yeah, I'm going to take advantage? So this is part of the decision-making process. And then for getting in, you got to be maintaining your GPA. That should always be first and foremost. This applies to getting into summer programs. It applies to getting into universities. So you need to be disciplined, you need to be organized, and you need to be strategic. We talked about writing ahead of time, planning ahead, practice writing persuasive and compelling essays, share them with your peers, share them with your teachers, get feedback from people. If you're afraid for people to see what you're writing, that's not a good sign, right? You should be getting better and wanting to improve and get to a level where you can write a compelling essay. Work on building your relationships with recommenders. Honda gave you guys really great advice about that. Start your applications early, because even if the deadline is February 15th, you really want to be applying earlier so that anything they tell you, oh, we're missing this or something, you don't want to be waiting until the deadlines to apply. And if you're waiting to the deadline to apply, the likelihood is you haven't spent enough time writing your essay, getting your recommenders enough time to write a really great letter for you. And then last one, plan ahead for your standardized tests. So I gave you guys a little form there with some of the dates that are for the SSAT and for the SAT. So you might want to think about checking those boxes now. So if you're looking at the applications are due in the winter program, and if you look at your SSAT dates, if you're in the grades where you'd be, so usually in this area, grade 9, 10, you'd be doing SSAT. For grade 11 or 12 programs, you'd be doing SAT. So right now, there are no more SSAT dates available, right? For this year, they're done. So you wouldn't be able to do SSAT again until next fall. So you want to think about, when should I start studying if I'm going to be doing this next fall? I should be thinking about starting to study somewhere about the end of summer here, beginning of spring, so that when it comes time to take it in fall, I'm actually prepared to take the test and do well on it. And the same thing applies to applying to the SATs, right? You need to plan ahead. There are the SATs, they have some mixed, but like right now, even though there's one available in March, you wouldn't be able to get the results back in time. So you really need to be doing it in the fall
so that you're ready to apply for winter programs, which means you need to start studying for it somewhere around here, where you're studying through the spring and the fall. Okay, so how can we help you? So Honda mentioned a bit, although we do support students with applications, that's only a small part of what we do here. Our focus is on mentorship. So we mentor students in a lot of different areas. Some are just the basic school skills like time management, organization, study skills, independent learning, and research. And that's kind of the foundational stuff, right? Because the GPA, that is the most important thing that they're looking at. But we mentor our students on their character to help develop their grit, their growth mindset, their responsibility, their honesty, their gratitude and positivity. These are all really important characteristics. And especially when you're thinking about applying to Western programs, a lot of the programs in Asia are very score, grade driven. The programs, especially in the US, are very holistic programs, and they think about things like merit and deserving of it. And like I mentioned when you talked about your idea, that students that show empathy to others, that are caring, that are being involved in their community. So this character really matters, and that's why we also work on your community relationships, your idea of social responsibility, and also some of your skills like your networking and leadership skills, your community problem-solving skills. And a huge part of this is EQ. EQ is emotional intelligence. So it's the biggest predictor of life success out of anything that we can measure. And it deals with things like self-awareness. Who am I? What are my motivations? Right? How do I control my emotions when they're getting the best of me? So really important skills to have. And then also social awareness. How do I interact with other people? How do I develop really strong relationships so that I can get them to write really great letters of recommendation for me? So these are all the areas that we work with our students on. And we do it because we think of this as setting students on a different life trajectory. We do this because they're the things that we wish we had someone supporting us with when we were your guys' age. You know, providing us access to the hidden knowledge that eludes us. And we really do see this effect with our students, that they really just do start going on a different life trajectory through this process of exploring extracurricular activities, developing their curiosity, developing their EQ. We get them doing independent projects. So when they go to university, it's not that they get into university, they get into there and they thrive and they're ahead of all their peers in what they're doing once they get there. So then all the next steps in life, they're ahead. Okay, so that's it for us today. Any questions? Oh, sorry. Oh, okay, sorry. Hannah wants to add something. Yeah, no, the chart at the end is amazing. I'll explain more in Thai. Yeah, the chart. Yeah, this is no the other This one. one? Yes, thank you. Okay. คืออย่างที่เมื่อกี้บอกไปอะค่ะว่าความจริงคือพวกเราเป็นเมนเทอร์คืออะไรทำไมมันสำคัญหรออย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เด็กๆเริ่มจะแบบแม่พ่อใช่หรือเปล่าแล้วสิ่งสำคัญคือถ้าตอนเนี้ยคุณพ่อคุณแม่หาเมนเทอร์ที่มี value คล้ายๆกันแล้วช่วยสอนน้องได้เด็กๆจะเรียนรู้ว่าอ๋อเมนเทอร์อ่ะมันมีความสำคัญกับชีวิตเขาแบบนี้นะเพราะว่าสิ่งที่เขาน่าสังเกตอ่ะคือเด็กรุ่นใหม่ไม่มีหรอกไม่เหมือนเราสมัยก่อนที่เดินไปปุ๊บอุ๊ยพี่ครับหนูชอบพี่มากเลยขอบคุณค่ะพี่ครับหนูชอบพี่มากเลยแบบพี่ช่วยสอนงานหนูหน่อยนะคะเด็กสมัยนี้ยังไม่มี maturity มากพอที่จะเดินไปแบบ hey I really like you can you be my mentor คือน้อยมากถ้าเกิดเขาไม่เคยเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่าเมนเทอร์อ่ะดีสำหรับเรายังไงซึ่งอันนี้เป็นสิ่งขอโทษค่ะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ Honda เรียนรู้ว่าไม่ว่าในโลกการทำงานในโลกการใช้ชีวิตหรือว่าอะไรการที่มีเมนเทอร์หรือว่ารุ่นพี่ที่เรา look up to แล้วเขาช่วยเราอะค่ะมันสำคัญจริงๆดังนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่อยากให้น้องๆอะได้เรียนรู้ตัวอย่างที่เมื่อกี้ให้ไป Honda อาจจะยกตัวอย่างเพิ่มให้คุณพ่อคุณแม่เห็นภาพว่าเด็กๆจริงๆที่เคยทำงานกับเราเนี่ยค่ะเขาไปไหนทำอะไรยังไงบ้างอย่างมีเด็กคนหนึ่งตอนนั้น summer program ที่เจเขาให้อะค่ะโหเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะมีเด็กมีโปรแกรมหนึ่งที่ค่อนข้าง competitive มันชื่อ Global Citizen Initiative GCI
มินเข้าร่วมกันทั้งหมด75ประเทศค่ะแล้วเขาเลือกเด็กประเทศละ 1-2 คนค่ะคุณพ่อคุณแม่คิดดูตอนนั้นหนูทำงานอยู่เมืองจีนโอ้โหเด็กจีนแบบเยอะมากแล้วเราต้องช่วยให้เขาเป็นตัวแทนที่จะเข้าไปซัมมิตนี้ได้เป็นแค่ 1-2 คนในประเทศจีนที่จะเข้าไปแล้วเขาก็จะไปดิสคัสกันเรื่อง global issue ว่าเราจะแก้ปัญหาโลกนี้ได้ยังไงเช่น climate change เราควรทำอะไรก็จะเป็นแบบซัมมิตที่เด็กๆหลายๆประเทศไปอยู่ด้วยกันซึ่งเขาได้คิดว่าประสบการณ์อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจเราอยู่ในเมืองไทยเรามองไปทางไหนซ้ายขวาเนี่ยทุกคนก็ส่วนมากจะหัวดำเนาะแต่ว่าพอได้ไปซัมมิตอย่างเงี้ยได้เห็นคนหลายๆแบบน้องๆเขากลับมาเล่าให้ฟังบอกว่ามิสซอนด้ารู้ไหมแบบเขามีเพื่อนเป็นคนผิวดำมาจากแอฟริกาแล้วแบบ clean water บ้านเขาหายากมากเลยรู้ไหมอะไรเงี้ยฟังแล้วแบบน้องเขาก็ได้เปิดโลกได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆที่ไปสัมมิตนี้ครับแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่เมื่อกี้เจเขาบอกว่าแบบ do something with your summer right spend time อาจจะไม่ใช่ summer program อาจจะ internship small business หนูมีลูกศิษย์คนหนึ่งอันนี้ก็อยู่เมืองจีนค่ะก็คือน้องคนที่เขาน่าบอกว่าไป MIT แล้วไม่ชอบแล้วไปโคลัมเบียน้องคนนี้เป็น Forbes 30 under 30คือเด็ก30ต่ำกว่า30เพราะว่าเขาไปแล้วเขาก็มีแบบ business idea แล้วเขาก็กลับมาทำคือเขาinto แบบ environmental กับ sustainability ก็เลยมาทำแบบโปรเจกต์บำบัดน้ำเสียแล้วที่บ้านเขาเป็นโรงงานทอผ้าอยู่ที่เมืองจีนทีนี้สเกลก็เลยใหญ่คือเขาก็มีพื้นฐานครอบครัวที่ดีเอาสิ่งที่เขาไปซัมเมอร์มาต่อยอดเราก็เลยทำเป็นแบบ sustainability project อะค่ะบำบัดน้ำเสียพอทำของเพื่อนเสร็จของพ่อเสร็จปุ๊บไปทำของเพื่อนไปเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นธุรกิจขึ้นมาเลยทำให้เขาได้ Forbes 30 under 30 จริงๆแล้วเขาก็เลือกที่จะไปโคลัมเบียค่ะแต่เขาเล่าให้ฮอนด้าฟังนะบอกว่ามิสซอนด้ารู้ไหมว่าตอนที่เขาไปใน Launch X เพื่อนๆกลุ่มข้างๆเขาdiscuss ไอเดียบอกว่าเนี่ยเขาจะเอาโดรนมาทำเป็น parcel delivery โหนี่ปี 2016 คุณพ่อคุณแม่คิดดู 2016 เด็กที่ไปซัมเมอร์โปรแกรมคิดถึงกันว่าเนี่ย parcel อย่างเงี้ยรถติดคนเยอะเมืองจีนลำบากเซี่ยงไฮ้เราเอาโดรนมาไหมเราส่งของอาจจะมีแบบเวทลิมิตแล้วก็ส่งโดรนไปอันนี้ก็คือแบบความคิดเด็กๆแต่ว่าสำหรับเราที่เป็นผู้ใหญ่เนอะนั่งฟังก็แบบเด็กมันคิดได้เนาะรู้สึกว่าเขาคือเขาได้เรียนรู้อะไรจริงๆจาก Summer Program ค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่จะได้บ่อยๆคือคำถามเขาบอกว่าเนี่ยถ้าหนูได้ Summer Program หนูเข้าได้แน่ๆโดยเฉพาะ boarding school เด็กส่วนมากบอกว่าเนี่ยเขาไปโชว์ Summer Program มาโหยหนูมีสิทธิ์เข้าโชว์ได้แน่ๆจริงหรือเปล่าอันนี้ฮอนน่าจะบอกว่าไม่เสมอไปการที่ยูเข้า Summer Program ได้ไม่ได้แปลว่ายูมีโอกาสที่จะเข้าเรียนที่นั่นได้มากขึ้นแต่ทุกอย่างมันเหมือน feather on top อะค่ะคือขนนกถ้าสมมติเรามีสเกลอยู่เนาะเราก็เอาของน้ำหนักวางไป GPA เรา profile เราอะไรต่างๆไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเหมือนขนนกที่เติมลงไปในสเกลแต่ขนนกนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราไปทิปสเกลก็ได้หรือว่าอาจจะไม่ได้มีผลแต่ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะบอกว่าถ้าอะไรที่มันเพิ่ม chance ได้เติมขนนกไปถึงแม้ว่ามันจะเบานะคะแต่ว่าเติมไปเรื่อยๆมันอาจจะมีผลแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เจโชว์ให้ดูเนาะว่าเอเซ่เมื่อกี้ pre college ของ Brown ซึ่งเอเซ่พวกเนี้ยคล้ายมากกับการที่เขาจะไปทำcollege application ดังนั้นคิดดูสิคะเด็กที่ได้ไปทำ summer program เขาได้ลองคิดมาแล้วนะรอบหนึ่งกับคำถามพวกนี้กับสิ่งที่เขาจะต้องเขียนดังนั้นอย่างที่เขาหน้าบอกการที่เราเขียนอะไรเป็นดราฟที่2ผ่านการตกผลึกมาแล้วมันดีกว่าเสมอค่ะอันนี้ก็เลยเป็นอีกประโยชน์หนึ่งเนาะมีอีกเคสหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังแล้วฮอนด้าก็พยายามดึงเคสที่ฮอนด้าเคยมาเผื่อคุณพ่อคุณแม่จะได้มีไอเดียมากขึ้นนะคะอีกเคสหนึ่งอันนี้เป็นเด็กจากฮ่องกงอยู่ฮ่องกงคุณแม่เขาทำงานบริษัทยักษ์ใหญ่มากๆมากๆเลยค่ะเป็นแบรนด์เนมนะลูกชายเนี่ยก็เรียนอยู่ international school ที่นั่นเป็นเด็กที่ฮอนด้ากับสามีบอกว่าโหเด็กคนนี้ต้องไปไกลแน่ๆนิสัยดีมารยาทงามเรียนเก่งแต่เชื่อไหมคะปีที่เขาสมัครโควิด hits เกิดโควิดขึ้น SAT ที่ทำ practice test มาโหได้คะแนนเกือบเต็มคะแนนดีมากไม่ได้สอบค่ะเพราะว่ามัน cancel ละนาวถ้าคุณพ่อคุณแม่จำได้เนาะสอบทุกอย่างจัดเขา cancel หมดเลยทำให้น้องไม่ได้สอบ SAT เพราะว่าเขาคิดว่าเขาอยากเตรียมตัวให้พร้อมเพราะ SAT มันสอบได้ประมาณ3 ครั้งเขาก็เลยไม่อยากเสีย chance เขาเก็บไปไว้
ปีที่แบบสุดท้ายเลยแล้วเขาจะสอบแล้วเขาจะได้ยื่นเปรี้ยงปังทีเดียวจบแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นโควิดทีนี้มันแคนเซิลละนาวทำให้เขาอะไม่มี SAT score ส่งค่ะหนูว่าเสียใจมากเลยทำให้เขาอะไม่ได้ reach school ของเขาเพราะน่าคิดว่ามันเป็นส่วนแต่ว่าถามว่าเกี่ยวทั้งหมดไหมมันไม่มีใครตอบได้ว่าเฮ้ยทำไมอยู่เข้าไม่ได้แต่ว่ามานั่งวิเคราะห์แล้วอะอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งเลยเพราะเขาจะวัดได้ยังไงคุณ 4.0 GPA มาจากโรงเรียนกุ๊กไก่กับ 4.0 GPA มาจากโรงเรียนขอไข่สรุปใครเก่งกว่ากันน่ะใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่เราเห็นแค่ใบเอกสารน่ะถ้าเราไม่มี test score เขาจะรู้ได้ยังไงจริงอยู่เขาบอก test optional อย่างที่เจบอกว่า optional แต่ optional จริงหรือเปล่าคุณแน่ใจเหรอดังนั้นหนูเสียใจแล้วก็เสียดายมากเลยกับน้องคนนี้แต่สุดท้ายเขาไปเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นเกือบปีแล้วเขาก็ transfer ค่ะแล้วเขาก็ transfer ไปมหาลัย top choice ของเขาได้แต่คือมันก็เป็น process ที่เด็กมันผิดหวังแต่คุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่า no problem เป็นคนฮ่องกงเนอะเขาแบบว่าไอชอบลูกผิดหวังอย่างเงี้ยดีเขาไปดังนั้นพอรอบที่2เขาก็เลยไปเข้ามหาลัย Dream School ได้แต่เนี่ยค่ะก็เป็นตัวอย่างให้ฟังว่าอุ้ยเสียดายคือ test optional เขาก็คิดว่าtest optional ไม่เป็นไรโควิดทุกคนเข้าใจแต่เทียบกับเด็กคนอื่นที่มีแอปพลิเคชันแล้วมี test score ความน้ำหนักอะค่ะที่เมื่อกี้บอก feather on top ต่างกันทันทีมีขนนกวางไว้มันก็หนักกว่าก็เสียดายก็เป็น lesson learn ค่ะก็เลยทำให้เราสามารถบอกได้แล้วก็เล่าให้ฟังว่าtest optional เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะเนาะมีคำถามอะไรถามได้นะคะคุณเจค่อนข้าง expert ส่วนฮอน่านี่ก็จะมีแบบ anecdote ฮอน่าเป็นคนแบบว่าคุยกับเด็กจะจำได้เด็กคนนี้เป็นยังไงเลยจะมี anecdote มีเรื่องเล่าให้ฟังว่าเด็กคนนู้นเป็นอย่างนี้แต่ถ้าแบบคอนเทนต์จ๋าๆนี่คือคุณเจค่ะ All right, thank you so much for showing up today. And yeah, please take advantage of us, and we're happy to help you plan for whatever you guys want, if it's for summer programs or it's for thinking about how can I get into the school I want in the future.